Pobrecita la negra. Así nomás fue. El marido se fue pa'l monte con los 6 hijos y no volvieron más. Pobrecita la negra se quedó sin nada y encima embarazada. Más sola de lo que estaba quedó. Y rezábamos que no sea otro varoncito, porque pobrecito, cuando nace el 7. La gente sabe lo que pasa cuando nace el 7. La negra siempre lo cuidó. El curicito era una hermosura. Era bien morochito. Y se parecía al padre. Ella sabía, el gurí siempre se le iba. ¿Pero qué iba a hacer si era lo único que tenía? Cuando la luna alumbraba el monte, pobre negra, pobre gurí. Ayuda. Pobrecita la negra. Buscaba piedad en el cielo o en el infierno. A ella ya no le importaba más nada. Pero las cosas ya no se podían cambiar. Las dos sabíamos que no hay lugar en este mundo para los maldecidos. Negra, ¿y vos qué sos capaz de hacer para salvar a tu hijo? Porque siempre.
siempre hay uno que le gusta ver la paja en el ojo ajeno. También los citatos acá porque estamos cansados ya de tantas muertes. ¡Ah, tantas, sí! ¡A mí me ha dado vaca! ¡En serio! ¡A mí me ha dado dos pollos, tres gallinas! ¡A mí me queda ni una gallina! ¡Ese es hijo de la negra! ¡Ese es hijo de la negra! ¡Se lo dispararon! ¡Se lo dispararon! ¡Se lo dispararon! Y no se la perdonaron. No se los podía parar. Salvar a tu hijo. ¡Sí, hijo negro! ¡Deja a tu hijo negro! ¡Andate! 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 Ellos la mataron. Se fue la negra. Y el gurí también. No es siempre cierto todo lo que dicen. Ahora sin el gurí, ¿eh? ¿A quién le van a echar la culpa de todos los males? Ahora cuando aparezca la oveja muerta, ¿a quién le van a echar la culpa? ¿Eh? ¿A quién le van a echar la culpa? ¿A vos? ¿A vos te van a echar la culpa?